Ka dipangaan lai. Inyo lah baminantu lo. Lah balaki lo anaknyo tu. Balanjo awak indak lo kurang salamo ko doh. Kalau ambo padusi, basyukur ambo. Da, tarimo kasih yo, Da. Uda lai babini tu ambo nan takuik Uda bazina. Kalau lai babini tu Uda ndak baa doh, Da. Tarimo kasih gadang yo, Da. Baitu. Salamo ko ambo sorang sajo Uda palosoh. Kini lah ado duo jo bini Uda tu. Iya kan? Ah, orang yang mau sabar, orang yang mau pengertian, walaupun selama ini ada berdosa, ah, dosa itu diminta kepada Allah dengan minta ampun. Itulah ayat nan ambo bacoan tadi, Surah Ali Imran ayat 133. Masalah minta ampun.